Ассаламу алайкум, лараме доттагӀий, лараме накъостий. Висангириев Сайд-Ахьмадан ролик ю-кх массара дӀасакхуьйсуш. ИК-3, Владимирской областехь чохь вогӀуш ву, иштта гӀо доьхуш ву аьлла. ТӀаккха вай сехьа цуьнан ваша хьа а кхайкхина, цуьнан вешица къамел а дина, тӀаккха обращение принять а дина. ТӀаккха вай мехкадас къаьсттина и санна долу муьлхха а вопрос контроле латтош ду. ТӀаккха эстехь тхоьга, Дела реза хила цунна, къаьсттина цу тӀехь болх бойтуш ду. ТӀаккха вай прокуратуре, цигара ОНК, общественно-наблюдательная комиссия, тӀаккха вай мехкан представитель ву цигахь, Владимирской областехь, Ханариков Идрис. Иза къаьсттина оцу гӀуллакхе хьожуш ву. ТӀаккха вай массо а направленешка кехаташ язйина, вай лично хӀинца уполномоченный по правам человека Владимирской области къамел дина, тӀаккха иза ша дӀа а гӀур ю цига. ТӀаккха цига долу хӀуманна тхуна жоп ца карадахь, Дала мукъалахь, со социг ваха дог-ойла йолуш ву. Муьлхха а иштта долу вопрос вай контроле латтош ду шуна, цундела эс тӀехь болх дӀабоьдуш бу шуна. Дала тӀаьхье беркате йойла везан Дела. Дала могуш-маьрша цӀа кхача войла иза везан Дела. Делахь, Сайд-Ахьмадах лаьцна дукха дика къамел дина наха, дукха наха, цунах жоп луш, къонах кӀант ву аьлла, шен дешан да ву аьлла вайна дукха орцанаш даьхна, цундела Сайд-Ахьмад дукха везаш ву нахана, вай цуьнан гӀуллакхе хьожур ду, Дала тӀаьхье беркате йойла массеран а.